ya ten na lu na shiga ni gaw, Nmawk Lungja bum mayan kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak kaba gap ai majaw mung masha hkra hkala hkrum ai lam nga ai. Covid-19 ana zinli kalang bai kap bra sawng wa ai majaw, Laiza ginra makau grup yin hta sawp jep ai lam, dingyang galaw nga ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 daba 45 dapdung ginra, Nmawk Lungja bum mayan kaw October 29 ya jahpawt, hkying 8 chyen aten daram kaw na Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni n-gun 500 grup yin kawn, October 28 ya shani kaw na hpyen man manga hpaw let, htu shadut lung wa ai hpang, KIA hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni matut manoi htu shadut nga dingyang re majaw, shana de hkying 1 PM aten daram kaw na, num jaw kalang bai gasat poi byin wa ai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, Nmawk Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 437 kaw na, Lungja bum de laknak kaba ni gap bang ya nga ai hte, Nmawk si rung makau na dum nta langai kaw mung laknak kaba si langai wa hkrat kapaw nna dum nta madu jan hkala hkrum ai majaw, ya aten si si hkam la nga ai lam na chye lu ai. Lungja bum hte Wa Wang shara ni hta lai wa sai October 22 ya shani kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni shani shagu ngu na daram gasat poi byin nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi byin ai shara ni de, nbungli ni, laknak kaba ni hte dingyang gap gasat nga ai re majaw, ya aten dai ginra hte ni nawn ai mare kahtawng na, mung masha ni shim lum ai shara de hprawng koi yen ra mat ai lam na chye lu ai. Laiza hte makau grup yin ginra ni hta ndai laman Covid-19 ana zinli kap bra ai lam bai nga wa ai majaw, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a lam masan kata, Covid ana jep joi ai lam ni hpe dingyang galaw nga ai re. October 28 ya shani Laiza de shang wa ai, Checkpoint, Jeyang, Maisakpa, Sumu Awng ginra ni hta sawp jep ai marai 503 nga ai kaw na, marai matsat kaw positive jep mu ai re, positive mu ai masha ni hpe dum nta kaw si gawn lajang la na matu galaw da ai rai nna, Laiza grup yin ginra ni hta ya aten positive byin ai masha yawng marai 153 nga sai lam, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ya aten du hkra ladaw galai shai ai hte machyi makaw law nga ai hta, Covid ana zinli mung kalang bai hkrang nsam galai kap bra wa nga ai aten re majaw, Maisakpa checkpoint hku lai sa ai mung masha ni hku nna, Laiza ginra de shang wa na rai yang, ana jep joi ai lam ni hpe hkum ding dek n hprai ai sha galaw ra ai. Laiza ginra de Covid ana chyam bra ai lam hpe gawn hkang lu na matu, yawng hta lit nga ai majaw, Covid ana jep joi ngut sai lamat n lawm yang, gara shagit kaw ma n lai na lam, Maisakpa shagit hta ap nawng nga ai salang Gamhpang Ya Na zawn tsun ai. Ndai gik ndai gaw anhte Laiza de pru shang lam hpe anhte pat hkum da lam rai nga, shaloi na ndai gaw, ndai anhte ni nawn ai yi sa yi wa re, ndai hkan na i ni, ndai ni hpe gaw, ndai jahkring jahkra gan hkawm sa hkang jaw ai. Dai na ndai gik hku na gaw, tsi n jep ai shinggan de na, myu mare kaba de na, masha ni hpe anhte gaw ndai hku jep kawp n shalai hku re ai. Daw daw jang, myu mare masha na re nga jang, anhte gaw bai nhtang na tsi jep, sawp jep hkam la na she, bai shang wa ga ngu na, ndai hku na anhte hkam, anhte mung shawa ni gaw tsi jep ai maga hku na, sawp jep la na, anhte Laiza n-ga de pru shang galaw yang, grau manu htap htuk na re ngu na mu mada. Ya aten chyam bra nga ai Covid-19 Omicron BA4, BA5 amyu hpan ni gaw ana kumla n dawng ai rai tim, byin ngut ai hpang kaga ana bai kahtap byin shangun wa mai ai majaw, grau hkrit tsang ra ai lam, tsi machyoi ninghkring ni sawk sagawn da ai re. Covid ana gaw hkumhkrang lasaw lasa akya shala byin wa shangun ai sha n-ga, hkumhkrang sai kahkrang lam n kaja wa ai, sai lam kaji ni pan mat ai manghkang ni byin wa shangun ai majaw, tinang a hkamja lam hpe manu shadan makawp maga la ra ai nga nna, Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti hte Covid-19 Omicron ana hpan byin ngut sai masha ni tsun hpaji jaw nga ma ai re hpe, shi sawk Sinpraw Tang madun da ai.